ako sa trabaho. Sa trabaho din, mayroon din yan. Pangpalit ng battery sa... Hey! Hoy! Anong gusto mo? Ha? Ingat yung daliri mo. Sige. Don't touch anything. Mag-ipit ka dyan. Dami. Iiyak ka. Hoy, don't touch. Hoy, the bubu. Sige. Hoy. Don't touch. Come here. Hoy, come here. Hey! Oh, ito, laruin mo. Baka subo yan. Hindi, masyadong malaki ma. Tumawa pa. Tumawa. Lako-lako-tawa siya. Parang nakakakuha na siya ng bagong laruan eh. Ano? Oy! Hoy, don't bite. It doesn't taste good, Ew. no? Don't bite. Hindi masarap yan, Rob. Ew. Nak, baka naman kinakain na niya. Hindi, nadidirian nga siya eh. Keep it to tito. Ayan na, tignan mo yung tsura niya. Masarap, no? Sabi ko sa'yo eh. Keep it to tito. Keep it to tito. Go. Ayun ang mangyayari sa'yo, lahat ng kinakain mo eh. Kahit ano kinakain mo. No, di ba? Masarap, hindi. Ha? Kahit na nakain eh. Yung yung candy na parang maasim-asim. Na pinatry ni Vicky. Tawa siya ng talagang umayaw. Oh. Ay, give it to tito. Give it to tito. Go. Give it to tito, oh. Hoy, don't bite. Don't bite. Why? Why you crying? Mag-workout ka? Ha? Mag-workout ka, baby? Ha? Oops. Hoy, don't touch anything. Ha? Anong patugtog ka? Oh, kakanta ka din? Sige, kanta ka na. Oh, where are you going? May momo dyan, may momo. Hoy, may momo. Ayun o, momo. Sometimes I'll talk. How you do it, huh? Hey? How you do it, huh? Oh, are you opening the cabinet? Huh? Can you stop open? Huh? Dancing, ikaw, dancing. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la
the sunshine. My heart, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. La-la-la-la-la, sha-la-la. Ay, dirty, dirty.